Rameke urashaka kumbwira ibyo umpamagariye? Vraiment Usna. Ndesi ibyo bintu ndakubwira si ubwa mbere urabizi ko maze kubigwa incuro nyinshi n'ukuri. Maze kubigwa nk'incuro ziri nk'ijana. Vraiment Usna nje nagukunda naragufiriye aho mbona nje naraguye mu bikombe kubera wewe n'ukuri. Kunda jewe? Ya. Abamfira bo ni benshi. Vraiment we none kubera iki utopima umunzani uraba umuntu agukunda wariwe n'ukuri. Rameke umvida dishobora gukundana n'umuntu nka wewe. Usna. Vraiment ndagusavye basi je umereze umwanya mutonya gusa umunota ubusa gusa je gusa ucuraba utupima ku munzani umuntu agukunda vya vrai ndisinzi basi none we unyanyira iki n'ukuri gusa Nakubwiye je sindagukunda nonje unyanyira iki basi mbwira basi je gusa sindakuyumva amasho gukundana n'umuntu ameze nka wewe umubogare nka je kabisa umubogare gisigura ababogare ni benshi raba n'ukuri hanemeye gutoroka kwa mabuja kugira ngo nze kukuraba gusa mugabo jewe sishobora gukundana na wewe nukuri Usna vraiment Usna ndagukunda kabisa I love you Rameke I hate you nukuri Usna ndagusabye basi uma mahigo ya nyuma nukuri please basi mbwira basi ndagukorera iki basi je unyemere basi Rameke nakubwiye sindagukunda nibiki no kunga nakubwiye sindagukunda mbabayira basi ko utangiye gukara nkeka nangushavuze nukuri ndagukunda nyemera umwe basi yani umusegonda ubusa gusa je ubu wanje gusura hehe naye kwanza umuyana umuwe bakundana dutwarana eje na wewe dutwarana hehe notangiye kuntuka sigitusi siko kadukora wavuye ruguri wanyu nje kurondera kazi nanje navuye ruguri atunje kurondera kazi nkunda na maririki notangiye kuntuka none nibaze kwisuranje tabere no gukundana na wewe mbiriza none wowe wiyumvire rero kuri mwiza kuri iyi si kuruta abandi aho rero kwena bwanje ntegereza ko byivunira ntabwo uri mwiza kabisa we iyo sura yiwawe rero waracunguje uriraba ukiraba ku ntusa wewe mwara kuzungara ko je nka je none ubu rero ubonye kuba ndiko ndagukurikira uce bijya kuri umuntu wataye rero iyo sura yiwawe kwanza isa n'impene twe dufise muhira karabe rero toka uko iyo isa n'impene mutunze muri ntwari kunkurikirana ndakundana n'ikintu kimeze nka wewe dore umuntu cyakwanze kiboye